Paseo por el bosque encantado. Cierra los ojos. Respira hondo y lento, soltando el día. Te invito a un lugar especial dentro de ti. Imagina un sendero de musgo, suave bajo tus pies descalzos. El aire es fresco y huele a tierra húmeda, a pino. Sigues la tenue luz del atardecer. Los árboles son guardianes silenciosos, susurrando secretos antiguos. Sientes la paz del bosque envolviéndote. Delante de ti, un velo de enredaderas se abre. Has llegado a tu rincón secreto. Un pequeño claro, bañado por el último rayo del sol que se cuela entre las ramas. Siéntate. Siente la suavidad del musgo bajo tu cuerpo. Escucha el susurro del agua, el ritmo sereno del bosque. Aquí estás a salvo, en perfecta calma. Deja que tu mente descanse. Simplemente sé. Quédate aquí todo el tiempo que necesites. Este rincón siempre te esperará. Cuando estés listo, abre tus ojos, trayendo contigo la calma y la magia de este lugar.